Hamren Habe Dengja Sports Complex Mini Stadium along hor kejun aboha kapemandet ajok otlangno atum hem aglass harlong kevar pen kapanghang pekoichu. Ceiling fan hek-et, inghappi inghapso kaphangno nangkaphangnopi-et ajok ningduklo. Chandra Rongpi, caretaker. West Karbi Anglong, lakha phli Socheng MAC constituency kaparlo Hamren Habe Dengja along kekimpon Mini Stadium Sports Complex asai hem kimdet pen Hamren araje akimi larponlo. Labangso adim along Zonal Karbi Youth Festival, ZKYF pen kechenglok thedung thedung kaprek amei setame biponsi alira lon pen talondun longlo. Pusi ladak penang an ahormu kaheno do. Ladak ahormu phalangno lo. Komat amonit atum lo ne lake pangthek thek thek phin amonit atum lo. Anerlo vangve lahai amonit atum. Ajo si kevang vang. Anerlo neli duty kevang ahut ke pak aphan ta theklongle, dak chainong kevi atum vangvang, seta latum ta bang chainong nangvilo, chedamlo. Setame ladak ajo ason vangpo, pine raki ahormu kecho pensi kevang tahai lahai amonit atum. Setame amonit atum aphan ta neli ta pangthek dun thekthedetlo, ko-an apor tong bang kevang ane, neli ta ladak dokokji aphansi neli kemathalo, setame lahai a kedo kethak a facility abang asapso kathora dokok amatsi neli non amat dodedetlo. Bonsetame penang an otlangno atum hor kejun aboha pinchongsi avi kave angthek, glass khiliki, inghappi kaphalangno ajok thedung akalokson dokoklo lapen araje phalangno daklo. Caretaker klembangphu Chandra Rongpi pen pherangke angno pen lamthe jaiponsi kachiningri alamthe kapeklang arju-ik sinang. Lason kaphalangno nedetji aphan abang ke nelihin pen chiningrilo, nangjuinon, ladak vangnon, nanglitum pen ladak mesen mesen, dak sport complex apotsi ladak kaprek kaprek khela setame ladak nangbi asonte pusi neli hin pen setame chiningrilo. Je ladak jat akhela ta ladak nangbibe. Thangnat akhela ta ladak non amat thekpon longlelang. Setame non ephrang pen abang ke khela lahai do-an setame ladak nangbi asonte pusi neli hin pen chiningrilo. Kenangji ason do, je kedamtang ke current provision haihui lahai hem arlun ta do thailo. Setame non ke avedetlo, fan sen lahai ta avedetlo, thangta avedetlo ladak facility abang. Si government aphan seta chiningrilo, nelitum pen setame ladak kai ason labangso adim alon kipi thiji aphan bor-ipon asonte, nelihin pen chiningripon. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.